Baju-baju Bugis nabilang daus. Oh, lalang. Kok lalang? Bapakmu lu. Eh, kenapa kau bapakku? Apa salahku? No. Ada HP-ku.